Барджыты цӕлхдуртимӕ фӕндагыл ӕнтыстджынӕй ахизыныл ахуыр кӕнынц нӕ республикӕйы бӕхты спортивон скъолайы. Ныридӕгӕн уал ахӕм адӕм сты дыууӕсӕдӕйы. Цӕгат Ирыстоны ахӕм скъола у ӕрмӕстдӕр иунӕг. Дыууӕ азы размӕ сӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр сты. Ахуыртӕ цы манежы аразынц, уый сӕр сын бамбӕрстой. Ныр спортивон скъолайы ӕртӕ хъомылгӕнинаджы сӕхи цӕттӕ кӕнынц дыууӕсӕдӕ дыууынӕм азы Олимпиадӕмӕ. Фидӕны барджытӕ сӕ курдиат цавӕр уавӕрты ӕхсидынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ацы аив, фӕлӕ хивӕнд цӕрӕгойтимӕ барджытӕ раст цыма ӕнӕдзургӕ ӕмбарынц кӕрӕдзийы, афтӕ зыны. Ӕмбаргӕ нӕ, фӕлӕ, растдӕр зӕгъгӕ, ӕнкъаргӕ. Сӕ алы фезмӕлд дӕр дӕсгай хатты сфӕлхатт кӕнынц. Хъуамӕ алы элемент дӕр афтӕ ӕвдисой, цӕмӕй йӕм фау ӕрхӕссӕн ма уа. Скъолайы ис дыууӕсӕдӕ адӕймагмӕ ӕввахс, тренировкӕтӕ кӕнынц алы бон дӕр, кусынц цалдӕр къордӕй, райсомӕй изӕрмӕ. Цы фӕлтӕрӕнтӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕной, уый аразгӕ у барджыты цӕттӕдзинадӕй. Положи руку. Вот так, молодец, Вана, молодец. Бӕхты спортивон скъола ис Цӕгат Ирыстоны спорты министрады бӕрны. Байгом ӕй кодтой 1960 азы. Кӕддӕр дзы ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Йӕ фӕзуат къуындӕг уыдис. Нӕуӕдзӕм азты бӕхты скъола раивтой ардӕм, заводы поселокмӕ. Ам дӕр сӕ уавӕртӕ зӕрдӕйы фӕндиаг уайтагъд нӕ рауадысты. Афӕдзгӕйттӕ барджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕхсыстой гом арвы бын. 2016 азы сын сарӕзтой ӕхгӕд фӕз. Сарӕзтой йӕ федералон программӕйы фӕлгӕты республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы бюджетты хӕрдзтӕй. Вот уже два года как мы... Дыууӕ азы размӕ нын сӕрмагонд фӕз куы сарӕзтой, уӕд нӕ уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Сывӕллӕттӕ дӕр нӕм фылдӕр цӕуын райдыдта. Зымӕджы нӕм нӕ цыдысты, цалынмӕ гом арвы бын уыдыстӕм, уӕдмӕ. Уавӕртӕ ныр ӕцӕгӕйдӕр бӕллиццаг сты. Бӕхты спортмӕ ӕмхиц адӕмы нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Условия здесь, да, очень хорошие. И... Нӕ зӕрдӕ райы нӕ уавӕртӕй. Куыддӕриддӕр ӕмбӕлдис, афтӕ нын сӕ сарӕзтой. Ахӕм фадӕттӕ Уӕрӕсейы дӕр никуы федтам. Ацы скъола тӕккӕ хуыздӕр у ӕгас бӕстӕйы. Раст зӕгъгӕйӕ ма сын иу чысыл кусинӕгтӕ баззад. Фӕзы уӕлцъар ивын хъӕуы. Ӕгӕр уӕззау ӕмӕ бӕзджын у. Афтӕмӕй бӕхты нуӕртты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕхъӕдгӕм уой. Уӕвгӕ, бӕхтӕн дӕр сӕхицӕй иуты баивын хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр уӕд Ирыстоны бӕхты спортивон скъола Уӕрӕсейы суыдзӕн канд хуыздӕр нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕты кадджындӕр. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.